¿Cómo quedó? Bueno, compadre. Solo raíz. Bueno, me ve por la luz. Oh, la luz de la cámara no me hueve. No importa. Oh, qué buena, weón. Excelente, mira, ahí se ve. Ahí se ve. Podemos ver todo lo que es la soldadura protegida por esta cámara dentro de esta burbuja. Tenemos que tener extrema precaución de no quemar la burbuja. Bueno, será hasta otro encuentro, chicos. Adiós.